Көрөөччүбүт наар түннүгүнэн туһаттаах лампанан өйүллэр дьэммит, соһуйааччыбыт уонна бу көрө таҕыстыбыт бүгүн сылыйбытын иһин. Онтон холобура бу диэки маннык сквер аһыллыбыта үчүгэй буоллаа дии. Холобура күлэйдии фильм баа буолбута. Бу куорат центрыгар киинигэр маннык сквердэр баар буолан иһэллэр үчүгэй. Тахсан олороҕун. Үтүө күнүн сайдам саха дьоно. Эһиги бу Дьокуускай биэриини көрөҕүт. Биһиги Сахабыт сиригэр сибээс, телеинфокоммуникация олохтонуутугар сүҥкэн оруоллаах биир бастыҥ киһинэн Александр Ильич Борисов буолар. Бу бэрт соторутааҕыта Петр Иванович Дудкин аатынан сибээс уонна энергетика колледжын территориятыгар Александр Ильич аатынан сквер комплекс үөрүүлээх арыллыыта буолла. Билигин биһиги онно кэлэн турабыт, бииргэ буолун. Илья Александрович, дорообо. То бастатан туран бу аҕан аатын үйэтитэр маннык кэрэ бэйэлээх сквер аһыллыбытынан эҕэрдэлиибит. Бэйэҕит даҕаны кэтэспиккит, үөрбүккүт-көппүккүт буолуо. Улахан махтал. Кырдьык бу Александр Ильич чугас дьоннорго, аймахтарыгар бу улахан событие курдук диэн буолла. Биһи ынырыктааҕын үөрэбит, көтөбүт. Бу кини аатын үйэтитигэр маннык сквер аһыллыбытыгар. Үлэтэ бабайдааны буолла былырыыҥҥыттан толкуйдаан дьигинэн хайдах ханна оҥорорго сөбүй диэн толкуйдаабыппыт. Рабочий группа сыала тэриммиппит. Онно аймахтар киирбиттэрэ, мин киирбитим, мама киирбитэ, архитектор, дизайнердар уонна чугас табаарыстара дьонноро бииргэ үлэлээбит дьонноро. Бастакытын баста туох олох уулусса дуу туох аатын биэриэххэ наада. Оннук көрдүү дьыппыт, били саҥа уулуссалары Оттон дьигинэн толкуйдаатаххына, хайда эрэ кини связист быһыытынан бу арый связка даҕаны или булка-алка арый чугас киһи буолла. Онон толкуйдааммыт хайда эрэ бу онно чугаһатыахха наада. Мээнэ уулуссаны аатын биэрдэххинэ эмиэ хайда эрэ ханна эрэ табыллыбат курдук ханна эрэ аэропорт быһыгар аны кигин эмиэ летчик да батах ол авиа да тугутта сфератта хайдах да чугаһыах буолар. Ол иһин арыы биһиги табаарыстарбыт, так связь дьонноро кини быраларын билэр була. Онон онно чугаһата сатаабыппыт. Онтон биирдэ Лидия киирбитэ, бу колледж связи оҥоруохха самый чугас тэрилтэ буолла. Онно турар да үчүгэй, бу почти центр буолла. Петра Алексеева улуустугар турар, онно бу онно оччолорго Гаврил Семенов директора, директорын оҥорор. Билигин даҕаны кини директорын оҥорор. Кини сразу сөбүлэспэтэ, өйөөтө, бу манна миэстэ сирин биэрэбин диэбитэ. Айаан онон Гордуманнан, куоратынан, администрация куоратынан барытын дьэ киллэрэммит оннук маннык оҥороору гынабыт диэн. Ото дьигинэн олох особо проблемата суох курдук ааспыт дии саныыбын. Үтүө киһи гиэнэ оннук табыллыахтаах быһыылаах. Онтон өссө туох бэйэбит үбүлээн табаарыстара, бииргэ үлэлээбит дьонноро, аймахтарбыт бэйэбит барытын үбүлээн оҥорбуппут бу Ол иһин бюджеттан биирдэ копейка курдук барбата. Онон баас эмиэ баар түргэнник табыллан, оҥоһуллан, хайаан бу билиҥи манна турабыт. Киһи курдугунан дьону түмүктүүр этэ. Ол иһин ханна баарар биир командалаах этэ. Ол командата билигин даҕаны үлэлии сылдьар, кини аатын аатыгар булт да буоллун, бу связь да буоллун, ол үлэтин били правительство да үлэлээбит сирэ биир барыта командалаах кини. Онтон дьэ бу сквер идеятын хаатахаан бэйэн иһин бир туора киллэриктээх буолуохтааххын бу манна туора бэйэн идеялаах буолуохтаах. Отон бэйэбит рабочая группа киллэреммит киирбитим. Онно харааза биһи толкуйдааммыт Александр Ильич арый аныгы оҕус киһи ол. Связька үлэлээбитэ, информатизация үлэлээбитэ, ол иһин хайда эрэ бюст диэн, памятник диэн хайда эрэ толкуйдаабыт. Оннук булуохтаах, арый ураты оҕус булуохтаах. Аныгылыы диэн толкуйдаабыппыт. Онон дизайнердар кэлбиттэрэ, биһиэхэ группабытыгар араазы кинилэр аныгылыы оҥорор буоллахтарына маннык идея баар, бу курдук турарын интерактивный оҕус диэн курдук. Просто памятник диэн буотах. Оны сразу биир сөбүлэспэппит. Кырдьыктыы бу саха сиригэр олох ханна да суох, даже Россия билбэтим Россия баара да оннук суохту. Интерактивный маннык памятный мемориальный стенд курдук буолан ол. Мин даҕаны көрдөхпүнэ холобура бу Александр Ильич били сайдыы инники күөнүгэр сылдьыбытын хардарын наһаа үчүгэй көрдөрөр бу туох курдук сквер дии саныыбын. Ону эн бэйэн онтон бу санаан холобура үчүгэйдик көрдөрдө да баҕарбыккы барыта туолла да. Кини Александр Ильич арый многогранный хоос киһи буолла. Араас өттүтүгэр барыта сайдыылаах, үлэтигэр даҕаны, связька даҕаны, онтон творческай да киһи диэххэ сөп. Охота рыбалка в Якутии диэн бары билиат передачаны. Онон да бары көрөллөр, истэллэр Россия даҕаны биллэр передача буолбут. Онон уонна семьянин да быһыытынан биһини оттон иитэн таһаарбыт биһи оттон билигин да куһаҕаннык иитиллибэттэх дьон курдук ананабыт. Миигин онон дьиибин. Ол иһин хайдаар ити многограннаһын көрдөрөөрүбүт простой эмиэ туох бюсту памятник курдук ону хайдах да кыайан толорбот. Ол иһин бу арый араас кини араас үттэн барыттан көрдөрөр. Астынныгыт. Астанан. Онтон эн манна сылдьаҥҥын холобура туох бэйэн маннык туох эрэ санаалар иҥ кэлэллэрэ буолуо дии. Бэйэ бу манна сырыттаххына манна кэллэххинэ. Ото ханаам дьигинэн ханаам курук курук кэлэр. Аҕам курук ханыыбын үлэлии да сырыттахпына билин охота рыбалканы салгаан уста сылдьабыт. Ол передачаларын да уһуга сырыттахпына курук ханаан анаргыыбын буолла. Дьигинэн манна да кэллэхпинэ кэлэн көрөбүн урукку хаатыскаларын көрөбүн. Онно Ону маны өйдөнөр буолан, биһи манны маннык түспүппүт, бу хаатыска маннык оҥорбуппут. Бу эмиэ барыта остуоруйалаах була. Мээнэ-мээнэ хаатыскалар буотахтар били. Туох эрэ иһин биир предыстория баар курдук ол хаатыскаларга. Ол иһин да биһи олору табан манна киллэрбиппит бу стендаҕа. Иһин биир ол госслужба үлэлээбит киһи, үрдүк хайысхалары тиийбит киһи, онон министр да буолбута, зампред да буолбута. Ол иһин аан дойду саха эрэ иһигэр биллэр киһи буотах Россия улаханнык убаастыыр этилэр кинини. Кэнэ кини эппитэ куруук туолар. Ол иһин ото хайдаар халгыҥҥа эппэт курдук эт. Эттэҕинэ кини эбэһээт толоруохтаах. Ол иһин Россия да убаастыыр этилэр, саха сиригэр тем более диэн курдук. Уонна бу үлэтин хаатыскалара баар. Араас сиргэ манна үлэтин хаартыскалара баар. Бу эмиэ дьигинэн командировка ханна бөртөлүөтүнэн көтөн иһэр улахан хаартыска онно бу конференциялар иһин баалар араас сиргэ тыл этэр эмиэ. Үлэтин көрдөрөн онно бу көстөр эмиэ бу Ростелеком уруктааҕын дьигинэн кырдык связист связист киһи курдук связька чугас буолан хаартыскаларын талахпыт биллэр гына. Оттон бу орох манна көмөрдөхпүтүнэ биир творческай туохпут анна барбыт. Бу бар. Бу охота рыбалка туһунан. Ол киинэтин уста ныын хаатыска бар. Ото бу кырдык биһи бэйэбит. Дьиэ кэргэннэр? Дьиэ кэргэн Мин баарбын, эдьиийим баар, кэргэним баар, онно иһиэллэрэ. Бу улахан иһиэллэрэ. Билигин уже икки иһиэннээх. Бу эмиэ үлэтин хаартыскалара. Уже бэйэтин кабинетыгар баар. Михаил Ефимович киниэхэ кэлэн олорор. Николаев. Онно бу заместителин кытта Гришаев Николай Васильевич олорор. А так хаатыскаларын бары хайда эрэ маннык араарбыппыт. Семейный диэн, аймахтар диэн курдук бэйэбит талбыппыт, онтон охота рыбалка диэнин талбыппыт уонна үлэтин гиэнин уже үлэтин биир командата талбаҕач. Онно күчүө хаатыска. Ото барытын көрөн хайаан син биир бары бииргэ Дьиҥинэн ынырык элбэх хаартыска бар бу. Оттон товарга арый ыарахан хаос эбит. Ота хорохторо еще баа хаартыскалар баар гынан бараннар качестволара хайда эрэ телефоҥҥа иһин уһуллубут буолан мөлтөх хаос манна бассыбат хаартыскалар. Дэн Марина эн бу сүрүн архитектор буолаҕын, бу наһаа кэрэбэлээх сквер архитектора. Онтон хайдах идея кэлбитэ, хайдах барыта хаҕаламмытай кэпсээ эрэ баһаалыста. Александр Ильич бэйэтэ киэн эйгэлээх киһи буоларын быһыытынан скверы оннук современный гына, киэн гына көрдөрүөхтээх этибит. Кини олоҕун барытын сырдатар гына. Ол иһин киниэхэ сөптөөх гына идеялар киирбиттэрэ. Именно маннык минимализм эрээри хатуора маннык эффектаах буолуохтаах изюминкалаах буолуохтаах диэн. Ол иһин, например, портрета. ыраахтан көрдөххө үчүгэйдик көстөр сөп. Ол перфорациянан оҥоһуллубут буолан чугаһаан истэҕин аайы арт-объект в виде перфокарт перфокарта курдук буолуохтаах. Аха, бу точкалар аха. Но ол перфокарта идеята диэн компьютер үйэтэ үйэтэ саҕаланыытыгар перфокартаны тутталлар этэ. Онно именно онтон саҕаламмыта. Аха, онтон саҕаламмыта именно идеята. Ол иһин перфорация ньыматынан көрдөрүөххэ наада диэн сразу өйбөр киирбитэ. Хайдах бу олоххо киирдэй? Мин маннык холобура аһаҕа иһигэр көрбөтөҕүм манныгы. Олоххо киириитэ эмиэ ыараханнардаах этэ. Урут былаана маннык үлэлэри Россияттан заказтыыр этибит. Ону хата манна сахалар бэйэбит оҥорор оҥорор уже оҥорор буолар эрэбит диэн үөрэ саныыбын. Манна оҥоһулунна? Манна саха сиригэр барыта оҥоһулунна. Туох бар барда. Биири да тугу да заказтаабатахпыт барыта бэйэбит. Аха. Технопаркаҕа үлэлиир уолаттар как раз бу перфорацияны оҥороллор. Бачча улахан сыала үс метрэ, икки метр сэттэ уоннаах уонна балтараа метрэлээх аха. Листэри маннык быһар ньымалаах лазерная резка диэн буолар. Аны бу мин хаамыы дьиктиргиирим диэн Ора бу маннык көрдөхпүнэ мин точкалары эрэ көрөбүн. Онтон ыраахтан хайдах ынырык үчүгэйдик ровно кини маннык туга портрет таххан кэлэри ынырык дьиктиргиибин. Ону хайдах ити барда иһитиһиллэри? Бастаан хайдах именно буолуохтааҕын хатанарын туһунан эмиэ өйбөр суох этэ. Ону дизайнер дизайнер кыз Акулина Федорова көмөлөспүтэ. Кини ынырык точнай гына оҥорбут. Мантан көрдөххө кырдьык олох биллибэттии. Хайдах курдук ырааттын даҕаны, даже улуссаттан хааман истэххинэ, үчүгэй баайдык сирэйэ көстөн кэлэр. Ону ол Акулина үчүгэйдик компьютеры баһылаан, бэйэтэ үчүгэй дизайнер буолан, күүстээх дизайнер буолан, адьаха үчүгэйдик биэрбит. Бу кини именно цитататын, жизненной цитататын биэрбиттэрэ. Ону, потому что мээнэ портретара оҥоһуллуохтаах дии саныыбын. Син биир кини ис, ис санаатын дьон биир маннык тугуна предложениены ааҕан билиэхтээх диэн санаабытым. Атаак буолаана аата ыраахтан эмиэ үчүгэйдик көстөр, дьигинэн өҥө барыта биир эрээри, кини именно светотеневой эффегынан үчүгэйдик көстөр күнүс. Онтон түүн буоллаҕына, киэһэ уже барыта бу перфорация нөҥүө акриловай акриловай стекло үчү баатиктыгар Арсеевающий маннык уоттардаах. Ол курдук эмиэ аата эмиэ оннук үчү баатиктыгар. Аха. Бу QR-код манна? Аха, QR-кодка манна любой телефонунан оҥордох маннык тыктардахха сразу кинигэтэ көстөн кэлэр. Аны любой киһи ол кинигэтин ааҕыан сөп. Күндү көрөөччүлэр, онон бу маннык кэлэҥҥит эһиги Александр Ильич кинигэтин ааҕаҥҥыт өссө кини олоҕун эмиэ кытары билсиэххитин сөп эбит. Наһаа Онтон салгыы бардаха бу мин хаамай олох астыммыт идеям диэбит курдук дии. Мээнэ холобура маннык биир туох хаартыска эбэтэр монумент памятник буолбатах, олоҕун көрдөрөр хас даҕаны хаартыскалар. Дьэ бу хайдах идея кэллэ, уонна хайдах олоххо киирдэ эмиэ кэпсээн эрэ. Бу барыта турар сириттэн адьаха тутулуктаах. Бу все-таки бу сквер Петра Алексееваҕа турар һэ. Ол аата бэйэтэ буолан турар сирэ оһоччолу улахан буолбатах. Ол иһин дьон, например, памятник турар буолар, дьон мээнэ ааһан хаалыа этэ. Ол иһин оннук гыммат туһугар дьон кэлэн бары интэриэһиргииллэрин гына интерактивнай гына оҥоро сатаабытым. Мээнэ ким да ааспатын гына. Ону ол иһин любой возрастаах, любой кыра да оҕо буоллун, улахан киһи да буоллун, бары бу, бу туох түннүктэр истэригэр туох баарый диэн интэриэһиргээн көрөллөрүн гына, бу киһи туһунан билэллэрин гына маннык түннүктэри оҥортолообутум. Ону бу түннүктэр мээнэ турбаттар. Бу бэйэтэ буолаана фотоколлаж диэн дьигинэн дьоннор эмиэ этэллэр биһи куораппыт хайа аттыгар турбат дии диэннэр. Ону буолаан бу фотоколлаж именно кини, например, олоҕун киэҥ эйгэтин көрдөрөр гына. Например, кини связь, связь аттыгар бу үлэтин, аха, үлэтин туһунан Онтон туох хайалардаах өттүгэр именно кини охота рыбалка туһунан диэн оннук арахсан турар барыта. Бу диэки хаан эрэ дьиэ кэргэнэ бу диэки олороллор ол иһин маннык диэн. Барыта оннук барыта сибээстээх. Аха, уонна бу маннык эмиэ кыракый полка баара эмиэ үчүгэй, потому что как раз били арыллыытын саҕана манна чыбаатык сибикилэри урталаабыттара дии. Ол иһин барыта цельный баатык көстөр. Наһаа үчүгэй үлэ буолбут. Олох сөҕөбүн, махтайабын эрэ диэххэ улахан махтал. Онтон эн бэйэн бу ситис ханаабыккын барытын ситистим, бэйэн даҕаны үөрэн астынан турар буолуохтааххын дии, бутта бу улахан үлэттэн. Саамай астынарым диэн именно саха сиригэр оҥоһуллуон сөп диэн. Урут хаһан даҕаны манныгы оҥорон көрбөтөх этибит сөп манна. Именно бу была, например, печать на алюкобонга печать. Оннуга ректаймнар оҥороллор. Буланы краската эмиэ бу барыта, барыта металлический лист, ону эмиэ чебаатык порошковай красканан неон диэн фирма уолаттара чебаатык краскалаатылар. Эмиэ улахан баай лиистэр дии. Оннуга эмиэ краскалыырга аҕыйах баай сир баар эбит. Улахан именно туох форматы батарар сир. Ону хата барыта сайдан куораппыт адьахайын сайдан иһэр диэн наһаа үөрэбин. Ол иһин билигин туох баар задумкам, туох баар баҕарбытым барыта туолан иһэриттэн наһаа астынабын. Наһаа үчүгэй. Онтон мин өссө тугун тириһэргээтим сөп. Бу оччоҕуна отон хаҥа хаҕалыааһын курдук буолар булаа дии бу маннык биһиги куораппытыгар бэчээттээһин маннык туһуну кыһын бу биһиги тыйыс условиятыгар барыта иһин бир учуоттаннаҕа дии бутта. Ол ол өттүттэн хайаха туох материал туох маннык биһиги тыйыс условиятыгар анал туохтар эрэ бааллар да киирилэр быһаарыннылар. Манныгы өссө саха сиригэр пока оҥоро илик этим. Бастакы опытым буолар дии. Ол иһин, например, бу освещение өттүттэн ректаймнар адьахай үчүгэйдик көмөлөспүттэрэ. Кинилэр монтажын барын кинилэр оҥорбуттара. Ону туох бар диодный лампочкалар иин биһиги тымныыбытыгар сөптөөх. Ол иһин оччо оннук адьанар иин диэн пока онтон барыта хайдан иһэр иннигинэн адьамаха туруо диэн эрэнэбин. Үйэлээх тутуу буолла. Үйэлээх, үйэлээх буолар аха. Ону бу даҕаны краската эмиэ ультрафиолетовай защиталаах, инньэ гынан эмиэ чөдүк туруоҕа уонна бу стенданы ыныраа өттүттэн эмиэ оҥоруохпун эбэтэһэ. Ону специально бу өттүттэн оҥорбутум. Туох күн, например, сарсыарда мантан турар буоллаҕына, кини күн на все время на бу өттүттэн тыгар буолар. Күн эргииринэн ровно күн өттүнэн. Если бу бу өттүтүгэр турбута буоллар, кини наар били в тени туруо этэ буоллаҕа дии. Ол иһин именно бу өттүтүгэр турар. Оннук эмиэ быһаары туох эбит, учуоттаммыт эбит. Учуоттанан, аха. Наһаа үчүгэй. Уонна бу то сквербут колледж аттыгар турарын быһыытынан оҕолор оҕолор студеннар сынньаналларын гына иһин элбэх олор миэстэлээх гына оҥорбутум. Ол да буоллар иһин бир барыта минималистическай. Бу клумбаларга үчүгэй баатик сибэкки олортохторуна барыта цельный баатик көстүөҕэ сайын. Аны туга забора эмиэ мээнэ буолбатах. Кини стенд продолжениета курдук буолар. Ону просто мээнэ забор глухой забор туруорбутум эбитэ буоллар, бу колледжы кытта свяһа суох буолуо этэ. Ол иһин буоллаҕына маны хааман истэҕин аайы иһин биир маннык курдат көстөр. Ол да буолар улуссаттан көрдөххө көстүбэт аны. Именно маннык 3D эффектаах. Ол эмиэ барыта учитывайдана сылдьар. Аха. Биир туох баҕайы. Биир кэлимсэ баҕайы наһаа Бу онон эмиэ олорор сирдэр эмиэ бааллар эбит. Аха, тиннэн эмиэ олорор сирдэр. Бу как раз бу биир биир тугунан дугаанынан барыта барыта биир бетонунан кутуллан турар основаниета. Аты төһө оҥоһулуннай бу эһиги задумкалык диэххэ? Иһин идеята икки сыллааҕыта дьигинэн уже оҥоһуллубута һэ. Ол икки сыллааҕыта оҥоһуллан баран кэнники били проегын барытын үчүгэйдик оҥорон, хайаан, ханна оҥоһулларын барытын билэн, учуоттаан, төһө расход барарын ини барытын оҥорон быйыл бу айын түргэн маайдык реализуйдаабыттара. Уже барыта ахсааным барыта уже спецификацията барыта баар буоллаҕа дии. Ол иһин түргэн маайдык оҥорбуттара. Туох барар размерын барытын биэрэ сатаабытым, барыларыгар сөп, сөп буоларын гына. Ким даҕаны туох да ыйытыыта суох баатык оҥорбуттара. Онтон эн бэйэн маннык туох буолуо дии хатыра үлэ чэпчэкитик таҕыста да диэн ыйытыахпын баҕарабын. Сып архитекторга иһин биир хаддара бу адьахай творческий үлэ иһин биир ыарахан буллаҕа дии. Бытта. Ол иһин бу маннык холобура айан таһаарар иһин биир адьахайдаах үлэ. Оны эйиэхэ бу төһө чэпчэкитик таҕыстай диэммин хаддара ыйытыахпын баҕарабын бу маннык идея. Идеята ынырык түргэнник оҥоһуллубута. Бэйэм бэйэм да сөхпүтүм. Олох хайдах эрэ практически икки неделя иһигэр түргэн маайдык куйдаабытым уонна түргэн маайдык уже идеята баар этэ уонна бары наһаа сөбүлээбиттэрэ. Онно онно эмиэ үөрэбин ахан. Ким дахан уларыта сатаабатаҕа, обычно биле туох эрэ диэтэххэ, эй мантык бассыбат, давай маннык уларытыахха дииллэр дии. Оннук ким да ник диэбэтэҕэ. Именно бу портрет өттүттэн, конечно, мин хатаан көрдөрбөтөҕүм бастаан идеятын, бастаан биле хаартыската баар этэ. Ол иһин бары бастаан хаартыска диэн аабыттара. Онтон перфорация буолбутун кэнниттэн, уже оҥоһуллубутун кэнниттэн дьэ бары сөҕөллөр. И оказывается, маннык кыдьык кыдьык интэриэһинэй, кыдьык үчүгэй эбит диэннэр. Улахан үлэ түмүктэммитинэн эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин диэх Махтал. Уонна өссө даҕаны маннык интэриэһинэй үлэлэр баа буолуохтара диэн эрэнэбин. Махтал. Биһи Александр Ильичтыын бэйэм киниги бииргэ үлэлээбиппит. Ыччат политикатын министерствота дьоммут бииргэ кэккэлиир этибит. Тонна бу колледж связи Кини бэйэтэ зампред быһыытынан, министр быһыытынан колледжик бу кадры билимнээһиҥҥэ улахан үлэни ыыппыта. Улахан тэрилтэлэри кытта эти как раз МТС, сотовай связьтэр, Билайн, Мегафон курдук улахан компанияны кэриллэрэ биһи студеннарбыт ол туохха сотовай связь киирэригэр биһи оҕолорбут үлээбиттэрэ кэккэди. Ол биһи кини бэйэтэ куруйующий министр быһыытынан колледжы кытта кэккэ үлэлэспитэ. Биһиэхэ үлэлээбит Үөрэммит студеннар кини тэрилтэлэригэр, элбэх тэрилтэ министерствоҕа, улахан тэрилтэлэргэ таххан үлэлииллэр. Онно билиҥҥи сибээс отраслыгар бар үксэ үлэһиттэр барыта курс выпускниктара. Оны Александр Ильичтин бииргэ үлээбиттэр, онно кэккэ үлэспит дьоно буолар. Биһи колледжпытыгар маннык улахан инновационный центр бар, бар буоларыттан Олор бу общественное пространство дииллэр олор. Бу куоракка уонна студеннарбытыгар колледжка улахан бэлэх буолар. Оны бу дьон барыта соһуйар апта, дьон барыта үөрэр олор. Туох диэн сквер имени Борисова Александр Ильич кини улиһин дьон бар ханаатыгар тукулук памятник инди ханыылар буолар. Дэһэ Москваттан эрийэ дьалар товарыстарым. Оны эрийэн бараннар соһуйаллар холор. Бу курдук үчү баатык оҥорбуккут диэн. Ону биһи оҥорбуп биһи көмөлөстөхпүт оҥороохору холор. Ону бу курдук инновационный туох диэх олорор. Инновационный наһаа элбэхтэ. Бу курдук туох хаҥалыы көрүүлээх сквер буолаа дии олор. Биһи ханаабытыгар бу мантан биһи студеннарбыт практика баралларыгар, стройотрядтар хайын үлэлии баралларыгар, выпускнойга посещение мантан хайыатыгар олор. Ону бэһэ туохтары кытта кэпсэттим. Тэрилтэлэри кытта. Ону холор пока ханаа бар дии. Александр Ильич аатынан стипендия студеннарга олохсур курдук биһи колледжпытыгар хэп ону пока оннук ханаа бар хэпте кэкке быһаарыы кэлэлик хэпте семьятын кытта кэпсэттим дьэ кэргэннэр курдук оннук идея быһыытынан холор ону холор күһүн дуу хаас дуу манна холор туттарыытыгар олохтоох буолуо дии саныыбын тону биһи үөрэбит өссө бидэтэбин хэп холор бу көлүөнэлэр ситимнэригэр көмөлөһөр буолуо. Биир өттүнэн бу манна Петр Иванович Дудкин туга бар, бюста бар, холор кини социалистическай тутуу, социалистическай труд үлэ кини социалистическай үлэ геройа, холор кини хүрбэһэ сүйө буолла, холор да. Онно бу кини каддыгар студеннар бааллар, билиҥҥи үөрэнэ сылдьар, онно Александр Ильич Сквера бар, холор. Кини то есть икки өттүттэн кинилэр хайыылар, арыылылар биһи студеннарбын. Ону биһи үөрэбит, онно холор бу үчүгэй олоро сирдээх, онно бу киһи холор хайыыбытта. Бэҕэһээ биир киһи этэр холор. Оҕолор да кэлэн кыра оҕолор да көрүөхтэн хааскалара этэллэр холор. Кыра тылынна. Тонна ки QR кода үчүгэй баа холор. Кинигede харбылар холор. Оны бағалаа киһи ааҕар холор. Оны бу олохтоох дьоннор холор бары үөрэллэр. Онно манна кэлэннэр күлэйдииллэр холор. Ийэлэр кэлэннэр оҕолорун кытта Дьадыр. Тоҕо диэтэххэ манна төгүрүччү маннык общественный центр буолар пространство буолар. Тону биһи бу студеннарбыт үлэһиттэрбит көрөх харайа сылдьахпыт диэн этэбит холору ыраастыахпыт хайыахпыт холору Түмүн хана барты үчүгэй буолуо Тону биһи биһи түптэн туох баарын көмөлөстөхпүт буолуо. Аны хаһан баар да аны бу стендаҕа да аты сиргэ тыаҕа да сылдьаммын, ханна эрэ омук сиригэр да сылдьаммын аҕабыт куруук ханыы сылдьабын. Аны связь дьигинэ кырдьык баар эбит. Куруук хананаан хайдах аҕам хайдах бу ситуация оҥору оҥоруо этэй, хайдах кини манна эппиэттиэ этэй, тугу гыныа этэй диэн баран куруук толкуйдуубун. Кини миэхэ наһаа үрдүк планканы туруоран баран Ол иһин постоянно кыратык бэйэм бэйэбин мин маннык оҥором этэ диэн атын тохтоор ата аҕам хайдах гыныа этэ бу ситуация диэн толкуйдуубун. Адьаха киэҥ көҕүстээх, киэҥ көрүүлээх киһи. Киэҥ көрүүлээх киһи этэ. Онтон бу кини аатын үйэтитиигэ холобура бу өссө. Туох үлэлэр барбыттара уонна туох барыаҕай? Кини ааты үтүтүгэр аан бастакы НВК Евдокия Избекова киинэ таһарбыта. Человек чести. Дьиҥинэн кырдьык ааты олох сөпкө талбыта. Кырдьык чиэстээх киһи ол. Аҕам. Бастакыннан ол киинэ таххыбыта. Онтон биһиги книга таһаарбыппыт. Онтон связь неразрывна диэн. Связист быһыытынан там эмиэ связистар, бииргэ үлэлээбиттэр, аймахтар онно охота рыбалка эмиэ онно эмиэ хаста били хайдах кини олоҕун сырдатар, араас өттө сырдатар курдук кинигэ таххыбыта. Онтон кини биир проега баар этэ, кыайан успеда бүтэрбэтэ, киинэ уһулубута. Дьигинэ сураҕа суох диэн киинэ. Бу ону бүтэрбиппит, прокакка таххыбыта, бу сентябрьга кинотеатрга көстүбүтэ. Оттон баар бу кэпсэтэ сылдьабыт, сотору онлайн ханна эмэ платформаларга тахсыахтаах. Онтон уже бу түмүктүүр курдук бу сквер аһыллыбыта. Онон кини аатын үйэтитигэр основной үлэбит бүттэ дии сананабын. Книгэтин да киинэтин аны бу как аныгылыы эттэххинэ геолокация да баар буолла кини аатынан. Александр Ильич Борисов аатынан сквер олус бэлиэ сиргэ, сибээс уонна энергетика колледжын территориятыгар миэстэтин булла. Кини курдук патриот, туруу үлэһит, сибээс сайдыытыгар туохха да тэннэспэт кылааты киллэрбит киһи аата үйэтитиллибитэ олус киһини үөрдэр. Манан биэриибит түмүктэнэр. Хас күн аайы 11 аҥар чаастан бу Дьокуускай биэриини көрөргүтүн умнуман, көрсүөххэ диэри.